Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Dakulan po, Kuya Ronald, ang tawod dyan sa St. Jude Thaddeus Church sa Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. Dahil po nagpapadagos itong banal na misa sa lingwaheng Ingles para po digdi sa pag-abot man kan relic po tabi ni St. Charbel kung sa madurar po ini sagkod alat siya na alas 7 imedya nin pagkabanggi. May nag-message sa Kuya Nald na pati da sa technical team tangayanin do ngaya jigdi ngaya be. Nagiulok ngaya ta medyo day na ngaya kimaagihan. Pero nahiling ko man okay man si okay man si mga possessioning kan sa tuyang camera. Yung mga day po makakahiling dyan pero na kamo dyan sa area. Pwede po kamong mag-sirip sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. And pwede po kamo dyan maghiling kan banal na misa na gigibo tabi dyan ngunya na pagka udto tabi. And after kay akayan may mga naka-schedule pa na activity dyan pero itong mga gustong magbisita po dyan after kay akan Kuya Nald ang saro sa mga bibisita dyan itong supig talagang tuturuyo. Pun pa ka mga nakahisal daw na tig-post ini ni Ate Zandig sa Facebook page kan sa GB. May mga nagharapot Kuya Nald ko na may other place da po na dadarhan kan relic po nga ni Saint Charbel po tabi. Pero wara ako kasi bago tigadangog ko su report ni Joshua. Sagod lang po talagang sagod lang po na alas 7:30 nin pagkabanggi. Kaya after kay ni Kuya Nald, igo po ni na blessing para po duman sa may mga kamatian na mga katugangan ta po. Kaya talagang pigruruso po tabian na sabing simbahan po dyan. Ini po sa schedule. Sabi ni digi sa post po ni Joshua 12:15 kasubago kan nagpapadagos nga ni po ngunyan an banal na misa and after po kayan ipo an blessing of the sick and after naman kayan magkakaigo naman po nin prayer vigil and itong public veneration kung siin po tabi na pwedeng magrani ka mo duman may nagbabakal kita sa may mababakal kay mga itong supanyo na pwede po inong ipunas duman sa mismong relic kan ni Saint Charbel dyan po yan sa luwas and after po kaya na public veneration na pwede po kamong makarani dyan igo pa po tabi nin mga naka-schedule nin banal na misa 6:30 naman po nin pagkahapon pagkabanggi na nga ni po pa yan 5:30 po nin pagkabanggi Holy Mass po tabi and after naman kaiyan blessing of the sick and itong 7:30 end of the visit na po tabi day pa ako baka po may mga paradangog kita na may information kung siin po tabi dadarahon ang relic po ni Saint Charbel after na po digdi sa St. Jude Thaddeus. Maray na pagkautok kay Ma'am Tet Aldana Hagob kan Ravax Animal Bite Center. Ma'am Tet, salamatunon po tabi sa pagrumdom. Alam mo Ma'am Tet, nakaabot sa arong, gari lagana na sana po kanota na haloy-haloy pa kami digdi sa sentro kan Legazpi. Maray na pagkaudto po dyan sa Ravax Animal Bite Center. Tandaan po nindo, ang Legazpi branch, bukas na po sinda from 7 a.m. to 6 p.m.
And day na ako kinahiling, ano na ba ang update sa nagpapadagos na impeachment po tabi kan Vice President kan sa tuyang nasyon na tigbago na po sa schedule kan impeachment kasi bago pinunan alas 10 nin pagkaaga. And mahiling ta kayan turutod-taod sa pagbubukas naman po kan pagbukas na kan sa mga social media, magkahiling na naman duman sa mga salient na hururon manungod po tabi dyan. Sabi ka na dangog ko. Ako ngaya Isel, dahil na ngaya ako nagdadangog, naghihiling ngaya kaayan. Nauuyam ngaya ako Kuya Nalda. Nauuyam ngaya ako maghiling duman sa defense ngaya. Na day ko ngaya masabutan na tayo na siring ngaya kaayan. Pero syempre, nasa pag-utob po sinakan sa inang mga mandato as in trabaho po tabi. Maray na pagkaod to sa kuyang amigo, Kapitan, Kagawad Vince. Diba? Kagawad Vince, ang apod ko sa imo, Kapitan na. Kagawad Vince Abion, dyan po tabi sa barangay Humapon, Legazpi City. Basahan ko lang po tabi ining giraray na pangapudan kan Tabaco City Police Station. Sa amigo ko man po ang Chief of Police Sigdi, si Tatay Verhel Bibat, Police Lieutenant Colonel Verhel Bibat. Dilanta kan mga nakalihis na simana Kuya Nald. Sarong simana na nga ni nakakalihis. Kasi nangyari po ini Hulyo 22, 2026, around 8:35 din paggabanggi. Diyan po tabi sa Purok 3, kan Barangay San Ramon, kan Tabaco City. Igwa kay ako biktima po dyan in hit and run. And an makamundo ko dahilan ta nagadan po tabi itong biktima. Na until now, day pa po nasususog itong mismong responsable Kuya Nald. Pero dahil sa tabang man po kan mga footages kan mga closed circuit television, igwa po din ikipig papaluwas na anunsyo pangapunan sa publiko. Basahan ko lang po ni Intoto. Sabi digdi, ang Tabaco City Police Station ay humihingi ng tulong at pakikipagtulungan ng publiko kaugnay sa isang hit and run vehicular accident na nangyari po nga ni last week. Basado po sa informasyon, ang imbelto po na vehikulo sarong Toyota Hilux, kulay gray or silver po ini na may roll bar, may daipa po na identify ang plate number. As in, pati na itong nagmamaneho, itong driver ang daipa po na identify kan mong otoridad. Matapos na po kaya ang insidente kung saan nga ni po sarong persona ang binawian po nin buhay, nagdulag po tabi ang nasabing vehikulo as in ang direksyon kan dulag niya Kuya Nald, pasisiring po tabi sa Tabaco City proper. Basado digdi sa hepatura, sa pangalat po ni Police Lieutenant Colonel Verhel Bibat, may mga palatandaan Kuya Nald, basado duman sa footages kan closed circuit television. Ang nasabing Toyota Hilux, ang may damage po sa kaliwang fender, parte po partikular na sa parte po na inutan na ruweda harani po sa may driver side na posible da Aquenald na pag may nahiling ka man agad na may damage, posible na Aquenald na arugan pa nagtutugma sa identification na Hilux, it's either gray or silver ang color kaiyan, tapos may tama Kuya Nald. Pero di ko sure Kuya Nald kung sa certain period kaiyan sarong simana na posible ba Kuya Nald na pigpaayos na ito? Madali ba Kuya Nald pakarayon iyan? Kasi 1 week na po Kuya Nald eh. And nagagiramduman ko na igwa ka dili sa incident digdi sa Legazpi. Or iba ko lang digdi sa Legazpi na maski nga ni ba Kuya Nald an gapo salit na gapo pag naligidan kan ruweda kan sa imong vehikulo. Ika driver mamamatian mo an Kuya Nald. May mga pagkakataon kaya dakol akong mga na-cover na kaining mga nagakabarasa ng mga press release arog kaiyan na ang rason ko yung allegedly nagdulag na suspect dahil ngayon na nariparo ko yung na may nabangga pero sarong simana na and naglalakop na po ini sa social media na pangapuda naman kan pamilya na tibaad lamang po masusugman and syempre mapanimbagman po tabi sa nasabing pangyayari. Kaya duman po sa publiko, tibaad po tabi na kamuan na may informasyon, manungod po tabi sa description na yan na ipigpaluwas kan Tabaco City Police Station. Makipag-coordinar po kamo kaiyan and sarap baligdi sa inang pangapudan. Kung halimbawa po tabi may mga informasyon, nakahiling, may anuman nakaaraman, manungod po tabi sa nasabing vehikulo sa driver kaini, kaibahan na po kung may mga available po na mga footages kan closed circuit television, dashcam,
Makipag-order naman po tabi kamo sa nasabing hepatura dahilan po taan pangapudan kan pamilya hustis man Kuya Nald. Marauton baga Kuya Nald sa pangimati inaaraw kaya mas hindi taman baga kamidbid. Makulugon sa buot na may mga siring po kayo na pangyayari. And ano man yan, pagkakataon man iyan ka itong involved duman na driver na makapag-explain man Kuya Nald kan sa iyang sadiri. Day tigahalat ko kaya na magpaluwas man in statement pero day pa kaya identified Kuya Nald plaka. Pigahalat ko kung ano man ang statement kan LTO. Ta syempre kung ma-identify man agad ang plaka kaiyan mas madali nindang masususuguin ang tag sa diri kaiyan dyan sa Land Transportation Office Bicol. And pag na-identify iyan, maaaraman kung si Sepo ang nagmamaneho ka nasabing vehikulo, sa nasabing petsa, sinasabing aldaw, sa nasabing oras. Kaya ang pangapudan po kan Tabaco City Police Station. Kung may mga informasyon po tabi ka mo, makipag-coordinar ka mo sa numero na 0998 598-5930. Again, 0998-598-5930. Or mag-message na lang po kamo sa indang official Facebook page na Tabaco, PNP Tabaco sa City Police Station. Pwede po kamo duman na magpadara ni na mensahe, ano man na informasyon po ang makakatabang ng GAD sa pagresolbir sa nasabing insidente po tabi dyan po tabi sa Barangay San Ramon, Tabaco City. Maray na pagkauto kay Sir Melchor Pregonero Silvestre, kay Ma'am Gladys Orlina, kay Sir Homer Relis Talola, kay Sir Jess Gomez, and then kay Ma'am LV, nakaantabay po una na pagkahapon. Sabi ni Sir Homer Relis Talola, good noon everyone, blessed Wednesday po ngayon. And kasi pa ba ini, kay Kuya King Reynaldo, dyan po tabi sa Barangay Bunker 1, Legazpi City. Ano pa man Kuya Nald, pwede na katang magsuro sa reblagan. Ngunyan po na pagkahapon, ang sa kuyang kapartner po sa Lalo Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT, yung po dyan ang mga on-the-job trainee. Hali po tabi sa Sorsogon State University. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream